Ngaˬ ha g'uiˬ hpaˇ paw shaˍ ngaˇ hu laˬ heˆ. Ngaˇ awˬ caˍ ceˇ. A lo maˇ jaˇ law mehˍ, a g'uiˬ hpaˇ ngaw. Maˇ jaˇ law mehˍ lehˬ. Oˇ miˬ yeuˇ la, miˬ yeuˇ la a g'uiˬ hpaˇ. Maˇ jaˇ law mehˍ. Ngaw ngaˇ awˬ caˍ heˆ, ngaˇ mehˇ jaˇ law hu laˬ heˆ. Ngaw, ngaw, ngaw. Oˇ neˉ awˬ ma yaw geh chi teˇ a. A g'uiˬ hpaˇ a ciˉ awˬ caˇ bawˬ. A, caˇ hkeh maˇ hpehꞈ la a g'uiˬ hpaˇ. A g'uiˬ hpaˇ. A lo, hk'a hpehꞈ chehˇ chehˇ a mehˍ ngaw. A lo, ngaw. A g'uiˬ. Oˇ, ไปเลย haˉ ไปเลย a g'uiˬ. Haˉ ไปเลย เอามาได้ ถ่ายวิดีโออยู่ Ngaw ngaw chaw le. A lo. Hto ngaw. Ca ma ma chehˇ bon chehˇ a. Awˬ neh tuˬ baˆ hk'aw ke ve la, awˬ shaˍ ceh cawˇ ve teˇ ma. Ngaw ma, hk'aw ke ve ma te le. A lo, teˇ pehˍ leh hpehˇ ke le. A g'uiˬ hpaˇ caˇ hkeh hpehꞈ leh te law. Ngaˬ a g'uiˬ hpaˇ oˇ le hk'e hkeh ve laˬ. Awˬ caˇ hkeh le, shu caˇ yuˬ leh ke laˬ a g'uiˬ hpaˇ nawˬ. A g'uiˬ hpaˇ caꞈ awˬ ceuˬ awˬ caꞈ ceh ngaw. Taˇ te, taˇ te, ca yeh yeh, ca yeh yeh. Ca yeh yeh. Ca yeh yeh. Te jaw chehˇ teˇ hpaˍ ngaw shaˍ ngaˬ le. Yaˇ yuˬ na video yoˬ, awˬ ceuˬ awˬ caꞈ ngaw oˇ le yaw chehˇ le maˇ yuˬ, awˬ neh te heˆ. Awˬ neh te heˆ maˇ yuˬ. A gaˇ ve law do kawˬ, law do kawˬ, law do kawˬ, law do kawˬ. A, chaw maˇ vuiˇ maˇ nyi le hk'a pehꞈ chehˇ bvuhꞈ chehˇ law mehˍ leh. Awˬ neh te teˇ hpaˍ yoˬ hk'aw keu ve taˇ suh ve. Maˇ eˍ teˇ hpaˍ hk'aw keu ve. Law do, law do. A lo ngaw yeh lo le hk'a pehꞈ yuˬ hk'aw keu ve yeh a beˇ beˇ. Awˬ neh, a maˇ iˍ sheˍ law ma ma, maˇ iˍ taˇ te law ngaw chaw. Heˆ keu ve mehˍ. A gaˇ viˉ htawˇ la heh video. A geh chehˇ law, ngaˬ maˇ geh dawˇ le lehˬ. Maˇ geh dawˇ le geh law mehˍ ce. Style laˇ ciˇ cawˇ la viˉ hpaˇ nawˬ ve lehˬ. Teˇ pawˆ. Awˬ hk'aˇ neh chi hk'e te le hk'e ma ma geh chehˇ, nawˬ ngaˇ hk'a pehꞈ te chehˇ mehˍ awˬ hawˉ lo ngaˇ ngawˇ heh. Oˇ ve chi mvuhˇ kanˉ htaˇ te mvuhˇ ma kanˉ htaˇ hk'a haˆ haw leh kuˇ laˇ ve, a chi ve te hk'a oˇ mvuhˇ nuˇ. A ceh hpe chehˇ, a ceh, a ceh hpe chehˇ, a ceh hpe chehˇ, a suhˉ yaˇ k'awꞈ peuˬ teˇ pawˆ le, yehˇ hk'e taw le hk'e taw le, oˇ ve ngaˇ hk'a pehꞈ te chehˇ tehꞈ. Geh chehˇ, oˇ chehˇ yaˇ haꞈ. Geh chehˇ. My gosh, awˬ taˇ k'awꞈ k'o. Chi teˇ pawˆ hpe, hpe. Ca yehˬ, ca yehˬ. Daˇ yoˬ. Ngaˬ dawˇ ngaˬ hui g'a mehˍ, a viˉ hpaˇ ve le, g'a g'a ngaˬ ngaˬ awˬ mehˍ awˬ nyi chiˇ te chehˇ laˬ maˬ. Awˬ ngaˬ ngaˬ awˬ nu mvuhˇ teˇ yaw chehˇ yaꞈ meh htaꞈ. Teˇ iˍ law, iˍ law ce teˇ. A g'uiˬ hpaˇ nawˬ, a g'uiˬ g'a maˇ jaˇ law. A g'uiˬ hpaˇ le nyi a, a g'uiˬ le iˍ nyi a shehˍ leh g'a law. Hk'e te leh awˬ nyi a, a g'uiˬ hteˇ, a g'uiˬ iˍ heˆ awˬ leh g'a, a g'uiˬ hpaˇ iˍ heˆ nyi a g'a law, nyi a shehˍ leh g'a law. Cawˇ chehˇ a di yoˬ. Cawˇ chehˇ, cawˇ chehˇ chi chi teˇ pawˆ leh ve, maˇ sheˍ awˬ nu meuˇ awˬ paˇ maˇ laˇ leh maˇ chi teˇ pawˆ cawˇ chehˇ, hpeꞈ chehˇ, hpeꞈ chehˇ chi teˇ pawˆ leh. I hear something. I hear something big or small. Maˇ iˍ heˆ hk'aw keu ve htaꞈ. Oˇ chi, chi teˇ pawˆ yaw maˇ jaˇ law. Chi teˇ pawˆ yaw maˇ jaˇ law. Chi teˇ pawˆ yaw maˇ jaˇ law, ngaˬ awˬ liˇ va htaꞈ. Awˬ liˇ va htaꞈ. Ngaˬ shawˍ shawˍ le awˬ nu meuˇ teˇ chehˇ chehˇ. Daꞈ yoˬ, awˬ g'awˇ chi teˇ pawˆ leh le hk'e maˇ g'a yaˇ hpaˇ nawˬ. Yaꞈ viˉ sheˍ a g'uiˬ, yaꞈ viˉ sheˍ. Maˇ maˇ chaw ngaˬ chaw beˇ biˇ na teˇ suh suh ve. Maˇ maˇ na yawˇ sheˍ chaw la sheˍ. Chaw ngaˬ chaw ngaˬ chaw ngaˬ chaw ngaˬ chi teˇ. Yawˇ hk'aw ke maˇ suh sheˍ cawˇ ve. Ca ye ye, ca ye ye, ca ye ye, ca ye ye. Maˇ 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 beˇ ve ne teˇ awˬ jaˇ lo chehˇ laˬ ha. A g'uiˬ hpaˇ, a g'uiˬ hpaˇ nawˬ le daꞈ jaˇ chi teˇ pawˆ le. Very good yoˬ. A lo ngaˬ. Ngaˬ beˇ biˇ ne teˇ hk'a chehˇ yaꞈ g'uiˬ na lo htaˇ lo. Ngaˇ hu laˬ ceh. Ngaˬ chaw ve. Uiˍ chehˇ la. Hteˇ awˬ liˇ biˇ va. Hteˇ awˬ liˇ biˇ va. Oˇ, lo a g'uiˬ hpaˇ gaˇ. Lo a g'uiˬ hpaˇ gaˇ laˬ laˇ htuˇ lo. Oˇ, a g'uiˬ hpaˇ ngaˬ. Oˇ, ngaˬ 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 teˇ tawˆ ve. That's big. Lo, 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 lo. Oˇ, a laˇ lo. Fisherman. Maˇ dawˇ taw. Ca ye ye, ca ye ye, ca ye ye. Mehˆ maˇ maˇ เอาตัวน้อยกลับไปบ้านก่อน Awˬ neh neh teˇ hpaˍ kaꞈ pai baˇ k'o, maˇ lo hk'e baˬ kuiˬ pui ve maˇ suh. Oˇ, daˇ yeuˇ yoˬ naˇ. Oˇ, loꞈ loꞈ laꞈ laꞈ. A viˉ naˇ hpu hiˍ a ceh mehˍ ngaw. Miˇ tawˇ lo gaˇ htaˇ leh g'aw. Oˇ hoˇ hoˇ. Oˇ, oˇ. Hk'e te chi a nyi k'aw te leh sehˉ ve oˇ nu la le hk'e la. Oˇ, a biˇ va, va biˇ va. Oˇ, a biˇ va, a nyi mvuhˇ miˬ lo shu taˍ laˬ lo hawˉ chehˇ hk'e hk'e la. Teˇ g'aˇ la g'aˇ g'aw. Ngaw ngaw pa, yehˬ hk'e hteˇ leh hpawˇ taˇ te hehꞈ. Hk'e te hk'e te laˇ k'awꞈ g'awˇ la meh htaꞈ. Oˇ hk'e k'oˆ ve lo ngaw, shawˍ kehˉ iˍ sheˍ teˇ k'oˆ ve. Yawˇ na ngaˇ. Ca ye ye neˇ a g'uiˬ hpaˇ neˇ. Good, you good, good, very good, good, very good, very good, very good. hpeˇ daˆ jaˇ chi teˇ pawˆ baˇ yaꞈ g'uiˬ hpaˇ. You got like about 85% hpeˇ. A lo maˇ jaˇ, there's a lot of fishes, but they are mostly small because the big ones scared away. Venˇ nehˬ lo yehˬ lo hk'e g'a ga tuˬ te ve meh htaꞈ. Naˬ g'awˬ naˬ htaˇ lo le chehˇ chehˇ meh htaꞈ. Yawˇ hk'aw keu piˇ ve yehˬ lo. Ngaˬ maˇ maˇ chaw jaˇ lo le chehˇ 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 awˬ jaˇ lo. Yehˬ lo ngaˬ jaˇ lo le. Oh, suppose it's all big, there's a whole bunch of fish. Ngaˬ chaw le teˇ chehˇ chehˇ la maˇ maˇ-oˬ, teˇ nyi chehˇ chehˇ shehˍ chaw le g'awˇ keu ve laˇ shehˍ. Lo mehˍ. Ngaˬ g'a maˇ maˇ g'a maˇ shehˍ ngaˬ. ว่ากะละมังแล้ว อุ้ย ตัวใหญ่มีตัวหนึ่ง ไปใส่ละ Te kaˬ la maˇ ceh hu hk'ai ve hpaˇ. Heh ma, a hpehˇ laˇ k'awꞈ tcuhˉ peuˬ laˬ. Laˇ k'awꞈ tcuhˉ peuˬ laˬ sheˍ ca le mawˬ ve. Ngaˬ mehˍ. Awˬ nu miˇ a leh yuˇ sheˍ awˬ hk'e le. Ngaˬ awˬ nu miˇ. Tuˉ yaiˉ laiˬ paw hawehˬ tuˉ nawˬ kiˉ bawˬ pehˇ. A lo. Yaˇ nawˬ ve, yaˇ nawˬ ve. A lo, ngaˬ very good size leh. Htoˇ g'a maˇ jaˇ lawˬ, maˇ g'a maˇ maˇ la nyi hk'e. A lo. Maˇ heˆ awˬ mehˍ, a g'uiˬ hpaˇ-oˬ nawˬ. Hk'a daˇ te meh htaꞈ. A lo, e. Ngaˬ iˍ maˇ iˍ heh ngaˬ nawˬ heh. Lawˇ kaˉ lo ca yeˇ ve nyi shehˍ nyi ca leh maˇ hkeh maˇ g'a ve. Laꞈ sheˉ awˬ ki laˬ hteˇ ce ce laˇ k'awꞈ na. Aˍmeˍriˆkaˍ ve mehˉ taw ceh awˬ to liˇ hk'ai g'awˬ htaˇ ceh mehˉ k'oˆ maˇ g'a le. A lo teˇ pawˆ ve hk'e maˇ yuˬ caˇ yaˇ ceh ceh ve ngaˇ maˬ law naˬ. Caˇ law law ve hk'a piˇ. Hk'aw hk'e ma leh g'aw htaˇ, taˇ te va, taˇ te va. G'aw g'aw htaˇ hk'aw hk'e ma leh maˇ maˇ yehˬ lo. 52 fishes. Shaw keh iˍ chi teˇ leh, shaw keh iˍ chi teˇ leh. Hk'aw te piˇ a, a lo ngaˇ chi hpaˍ law ceˇ. Ngaˇ ca te leh ngaˇ chi hpaˍ ceˇ nawˬ heh. Ngaˇ chi 52 fishes. 52 fishes. My brother-in-law Tosi and my sister-in-law Napusi. We just take only the good size to eat. The little one or the mid size we let go. Caˇ lawˬ caˇ lawˬ shaˍ cawˬ ve te ne. A lo, a lo ngaˇ maˇ jaˇ ve lo ngaˇ hk'a pehꞈ chehˇ bvuhꞈ chehˇ hk'e. 52 yuˬ a le hk'e.